Lisiki. Yung pusa ko na yun, makamamami, marunong tawagin. Tapos, marunong siyang mag-bless. Marunong siyang magmana. Tingnan mo makamamami. Nasa kusina siya. Naglalaro. Tatawagin ko. Malapit yan. Lisiki! O, diba? Dito na agad, oh. Abi ka, be? Tinawag ko yung lilingon niyan. Lisiki! Alis si mama, ha? Alis si mama. Pag kinain mo yan, papaluin kita. Huwag yan pakikialaman, ha? Alis si mama, alis. Laman mama mo, tingnan mo. Lisiki! Alis si mama. Diyan lang yan. Huwag yan pakikialaman. Papaluin ka ni mamang. Andito na si mama. Andito na. O, bless na si mama. Nandito na. O, bless. Bless mama. Bless. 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 Very good. Bless. Bless. O, bless pa. Bless. Very good. Tinawag ko yung lilingon niyan. Lisiki? Bless. Bless si mama. Very good. Bless si mama. Very good.